Eppure stanotte ce l'avete provato, eh Ladra, Mariola, è disonesto I soldi miei non si toccano L'occhio che la calcio viva maceccata era mio Eppure i soldi dell'assicurazione sono mie Gli è chiaro? Se non è chiaro vi schiarisco la cervella con una fucilata Farà butto e pigliangulo Questa è casa mia, fabricata con le mani mie Pantone su pantone E voi ci abitate come all'albergo, a gratis E senza cacciare una lira Bello, bello te zio, baciocconi Io me lo bagnerebbe, bello, hop là, hop là Dolce, eh Ma chiede mazzo, ma io far sangue alla testa, no E' un po' E vattene Capirai, per quello che te costate Ma vada A che età mi votaste 5.000 lire, si o no? Il milione è mio e nessuno me lo tocca Almeno dammene 3.000 Sfruttatori profittanti Dammene 2.000, sennò come ci vado a cercarmi il lavoro, a piedi Ma che cerchi, che cerchi Tu cerchi lavoro e preghi la madonna di non trovarlo E voi fate vedere che non si vuole Ah, ma che... Ah ti Ah ti, sto aspettando Sei in aspetta un momento Lo posso nascite Ma io vi caccio da casa tutti quanti siete Ma che... I parienti sono come gli stivali Più sono stretti e più fanno mali Ah Volete i quattri? Ah, cattavolo pure voi Un occhio con la caccia viva si volete i soldi Ah, ti taglia bene Ah, ti taglia bene Ah, ti taglia bene Ti taglia bene Madonna quant'è tardi Maria libera Ah, guarda che se non fa bene ponte Dammene 5.000 Dammene 5.000 Ecco, sono pronta Se arriva il tramvetto, falla aspettare E come no? Dammene 3.000 Ah, tu le sorelle, quella spesa Uccelli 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 Arneo d'arne il bacino Ma la volete fare? Vieni da tutte le mattine E' questa storia Ma che è un'incelente Uccelli Questa è piallo Voi a capire la roba Ma andai tutta l'arco Tu vieni a dire E' impossibile Perché via Ma è che te è tramuorata Te la motocicletta La motocicletta è in casa Tu posso, ma città Tutte e due Ma io ce la rubo a martellate quella vespa Sta qua gratis senza pagare una lira E manco il figlio mio E' figlio a te Non è figlio mio Ma c'è figlio allora E lo domanda a me Domandala a quella zoccola che sei Gli è nato o no a dicembre? E me Gli erano due anni che stavo in galera E' uscito a maschio Quella è nata a dicembre, dicembre E' nato settimino No, è nato figlio di puttana Ma io vi caccio di casa tutti qua Anche pure stanotte ci avete provato a rubarmi i soldi E' Pure stanotte Oh, oh, via da scrozzio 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 Sì, sbagliate di sonestino Vina no, non, vi Ma fu girata in gapa a tutti quanti Non sarà oggi, sarà un domani Oh, via da scrozzio Oh, via da scrozzio